Salamatsika jiaby. Misy ny fotoagnan'ny fahanginana, misy ndraiky ny fotoagnan'ny fivolagnana. Ke navy amin'ny fotoagna ivolagna amin'izay zaza io. Za malaza tafondro vava, za malaza angengeny et tout ça là, niany ty za ivolagna. Zay olo mihevitry karaha zegny de toute façon, je m'en fous. Anareo koa tandregny mitandregny anareo koa fa tsy tandregny fa tsy kera amin'ny tsisy dikany, tsy magname solution. Tonga de skipeo le vidéo aza mitandregny fa anareo zay tia hay zegny ino loatra ny zaka mandalo, ino raha mifamaofao, afaka mitandregny anareo. Koa i-comment anareo ampagnajagna koa fa tsy ampagnajagna anareo i-comment fa anareo zay valiako. Tsy de miambigny loatra avinareo zany raha andeha volagniko ty fa kosa izay managna solution juridique. Les solutions juridiques volagniko zegny anareo koa managna contact na avocat tranegny afaka magnampy za en plus ny avocatinaka satria fa misy avocat za fa raha ty zegny tiako miakatra niveau amin'izay. De anareo koa misy contact tonga soa anareo afaka magname za contact amin'ny MP na amin'ny commentaire. Ho tantaraiko aminareo ino zaka mifamaofao rango ampiandohany, rango nifatesany reniko. Le mois de mai ndraiky mois de juin zegny mois tegna mavesatra aminaka fôtony tamin'ny 13 mai 2023 minuit 30 zegny mamako nindesin-Dragnahary. Ary tsy nahatakatra fahalasany za, mbola andalagna andeha tantan-drazagna za izy nindesin-Dragnahary. De mois de juin ndraiky anniversaire anazy le 25 juin. Donc mois roe io tegna mavesatra aminaka. Mamako zegny phase terminale na cancer. De tamin'ny 2022 za nanapa-kevitry andeha nitanindrazagna, andeha izaha reniko agnampy etc. Kanefa za navy mo amin'ny maha olombelogno antegna, misy koa antegna managna besoin antegna, misy antegna kajo, antegna moa zegny efa presque attendez 2018 za farany ta Madagascar, de 2022 mamako narary za vao nipody tany. De eo moa zegny za nitondra ody maro etc. Miezaka magnampy fa agnatin'ny jeriny zokiko io idinô zegny tamin'izegny azoko honogno tsara bekiny hoe avy zegny za de il laisse tomber za zegny tsy misy vinaka eky fa tsy maintsy midoko eo miaraka maman H24 même si t'es fatigué etc. Babako koa tagnatin'izegny azoko honogno tsara bekiny za namezandreo vava tsy adignako. Bon passons, igny zegny détail hely misy aizanareo raha jiaby andeha tantaraiko aminareo ty fôtony izy ty lava, tegna lava. De ho an'olo zay andeha hivolagna hoe ya le linge sale se lave en famille pas en public. C'est bon en fait, fermez vos bouches aza micommande quoi. Matoa izy ty niany miboaka amin'ny réseaux sociaux, feno kapoakanaka, fa ianareo fa réseau ty karazagna journal intime-naka, io za magnaboaka zay raha jiaby agnatin'ny jerinaka. Donc zay olo tsy maha-comprendre zegny fôtony rô arriéré mentalement na hoe rô managna ny principe-ndreo. Avinareo igny tsy mipartager avinareo zaho. Naka zegny io zegny mampa-libéré fônaka plutôt que za andeha amakimaky raha agnatin'ny tragnonaka aloko za mivolagna. Du coup za ivolagna. Donc nipody tantan-drazagna za 2022 mama efa phase terminale ny cancer ary teo koa nahitako iviavy miaraka amin'ny babako igny izay famarandreo hitako boka vidéo igny fa igny débat hafa. Viavy nidriky tan-tragnonay tamin'izegny impiry izy hitako tao fa rô moa midémentir, ça c'est un autre sujet. Za zao concentre amin'ny Dino Djorzik Robert fôtony raha ty tsy maintsy hiboaka. Dino zegny zokiko. Raha jiaby volagniko eto misy proof. Raha jiaby volagniko eto mety corroboren'olo magnodidigny zay mahay toetrinay roe. Za fa tsy tia volagna hoe zay mianadahy parce que izy zegny efa nadosiko amin'ny cercle familial-naka efa nitapako zegny. Fa les problèmes ny lovana ambelan'ny mamako. Mamanay aminay no tegna olagna eto azavaiko aminareo izy. Za navy ta Madagascar, zao koa nivolagna hoe ya anao mikarakara mama de
en gros zegny ny fieritreretany azy zegny vitany adidiny izy miala, adidiny zegny juste mandeha mizaha odinazy eto parce que mikarakara olo voanio mamiadana zegny tsy raha mora, raha sarotry surtout koa fa misy crise. De antegna zegny tadiavindreo hitondra poids olo jiaby amin'ny tahaizana antegna. Responsabilité jiaby zegny atao amin'ny tahaizana ny olo hely karaha za ty de bon eux ils respirent parce que agnatin'ny jendreo zegny za afaka régler les soucis alors que non za mba olombelogno za koa mba misy choc psychologique nakà mahazanaka za mahita reniko marary hoe hitako hoe réaliste za tam'zegny hitako hoe bon les jours sont comptés fa za nanginy. Bref, de azaveko aminareo hely toetry ny zokiko raha zegny tsy afaka famaranay fa za moa zegny masaky mivolagna de volagniko le raha tsisy afaka mifamatra raha zegny. Depuis toujours Dino misy toetra fahafa, angalatra, mamatro raha agnatin'ny trano, tsy afaka famaranjovy na zovy zegny ary raha zegny tsy hoe diffamation ataoko eto fa misy message maro misy capture ao miprouver raha volagniko zegny. Aodiny desiko zay tsy afaka amezagna mamako alainy ambidiny ambohipo ary. Agnontanianareo rô panera bory rô tsy afaka mifamatra zegny. Izy ka misy aody agnatin'ny tragnonay ao ke rara alainy giahy andeha ambidiny amin'ny panera azahoany fanjavanazy markenany volanazy parce que izy tsy miasa. Lehilahy be teraka 1984 tsy miasa. Mba ahaizanareo zegny les personnages. Za eto tsy hoe andeha andoto olo gratuitement, non. Azaveko aminareo zegny profilin'le olo. Donc masoko nahita ary tsisy afaka mifamatra zegny za navitany zay aody tsy ampiasaigna direct amidiny. Misy aby aody ampiasaigna tamin'ny mama alainy ambidiny ary efa navy malo tamin'ny babako izy mikasika raha zegny. Tsy afaka famarandreo raha zegny, misy proof raha jiaby volagniko eto. Nampimalo rô raha zegny lany aodiny mama io tô kaiky raha ty nandeha nambidiny giaha fa taony raha zegny. Za navy tamin'ny 2022 io. Izy zegny efa izy fetsifetsy tia mamitapitika olo. De tam'zegny za efa niroleny dans quel sens? Zandro izy misy tany zay ary anao fa be nefa mbola tsisy tany etc. Alô vidiana zo tany zegny amboy manambola ary. Ou à la source ou un truc comme ça. Nandeha zany zahavako tany io. Izy fa aleva zo ataotsika ny mutation parce que tany io zegny misy problème zegny tany io tompony je sais pas fa hainareo kabaron'ny tany à Madagascar fa azoko antoko ameziko anao tany io fa azonao tany io. De izy tam'zegny niady tamin'ny mamanjanany ty ao ivadiagna manjaka be amin'ny fanagnana ny reninay ao io. Rô tam'zegny ny malo viavy ty loso toa Diego. De izy tsy agnampody vadiagna anazy, izy tsisy vola, du coup les andro boka andafy ty mety gamogamoegna zany fitahiny. Nagnaiko za igny. Nievitra za tam'zigny hoe anadariko tsy andeha amitika zaho. Namezako 6 millions izy tam'zegny ho izy agnanaovany mutation kanefa ny 6 millions ty nindesiny nandeha nangala vadiny ta Diego ny récupérevany vadiny tam'zegny tsy nagneky impody. Tandrignesa tsara beky ny détail amezako anareo ty misy ahaizanareo azy. Bref, nipody amizay izy boka tagny, nisy malo za ndraiky mamako fa agnatin'ny marary fôtony tsara nasitroko teto relation naka tamin'ny mamako fa velogno tamin'izy velogno. Tsy relation moramora, sarotro, tsy de mifagnaraka zay fa na de zegny mamako tiako, am'foko tegna tiako ary haiko izy tia zazanany. Fa misy moa zegny tsy managna atao microchu par exemple. Izy koa indesiny choc psychologique ndraiky aretigny mahazo izy koa, voilà, amin'ny maha-olombelogno azy personne n'est parfait. Nisy fotoagna zay ny malo fôtony za zegny tsy tiandreo mihitsy zegny za miboaka e. Za zegny tsy afaka managna fiainagna anakah mihitsy fa tsy maintsy midoko an-tragno ao. Ny malo zay tam'zegny za nandeha niboaka, Dino navy, ny menaceny za tam'zegny izy fandeha hamopoka parce que il y a une chose que vous devez savoir aussi, Dino tia mamopoka olo koa fa olo mavita
Tenir tête izy, valiny avy agny anao popohiny. Misy porofo raha jiaby zegny ho za. Tandrignesa tsara bekiny fa vous allez tous comprendre. De za tam'zegny vola taminany zaho za fa tsy mila tany io fa volanakà ampodiana. Za nangataka volanakà ampodiana izy tamin'igny izy andeha hamopoko za. Takatra izy tamin'igny amin'ny vandinany satria za zegny fa nagnano enquête-nakà fôtony fa haiko fa le olo en face-nakà io tsy atokisana. Du coup volagna taminany za volanakà ampodiana fa za fa tsy mila tany io. Izy fa tsy hainy raha volagniny solution hitany andeha hamopoko zaho. Volaniko izy tam'zegny za avako tagnaty maso. Ose me toucher za taminany. Afa taloha za mbola hely popopohinao za taminany. Koa fa misy raha tsy mety aminao za popohinao. Za zao za du haut de mes 30 ans à l'époque. Ose me toucher za taminany fankahitatsika niany fa anao toriko. Tam'zegny moa mamako nivolagna hoe ampodiko volanao zegny. Bref, jusqu'à maintenant vola tsara nampodiny dinoir tsy rôliny reniny andeha i rembourser volan'ny zanany izay 40 ans mandilatra nalainy tamin'ny zandriny izay nifitahiny. À un moment donné, il faut faire face à ses responsabilités. Igny tamin'ny 2022. Pody za en France. Etan'ny mamako may grave fo. Jusqu'à ce que nivolagnin'olo za hoe anao mipodiana ary tam'zegny elle se reconnaîtra. Nisy nagnampy za tam'zegny nipody parce que za tam'zegny mbola tsy le managna asa stable karaha za zao fa créatrice de contenu za magnano vidéo amin'ny réseaux sociaux zegny nazahoako vola. Du coup des fois c'était pas facile. De nisy nagnampy za tam'zegny comme za vidéo ty izy. Encore une fois merci zoko. Merci amin'ny fagnampiagna. Le 13 mai za mamako tsy misy. 14 mai za navy tantanindrazana mamako fa nindesin-Dragnahary. Azoko honogno tsara bekiny 23h30 za navy ta Gare de l'Est. Za mahazo appel ni agny un autre cas cousineko côté reniko. Un autre cas za quand je vous dis la famille et les affaires de famille laissez tomber. Cousineko mikaiky za fa miafatrafitra hoe tsy nisy mama nefa za andalagna andeha agny tsy takako mamako. Reniny cousineko nivolagna io izay zokiny mamako. Mikaiky za avy agny fôtony à l'époque zegny mamako marary atsika mbola agnatiny mitaha tsy fomba magnaboaka sarin'olo marary oye nisy raha karaha zegny aby. Igny mo débat hafa koa nikaiky zaho nagnaboaka za tegna napakony amin'ny sorany mamako zay niala fahignana vidéo 011 d'humanité za tam'zegny vola taminany tati pourquoi tu me fais ça za taminany. Enfin bref, ça c'est un autre truc za. Somary mifangaro izy ty essayer de suivre. Du coup za navy tantanindrazana 14 mai. Rô moa zegny fa nikarakara teo antegna tara mais quand même magnontany anareo za eto ndraiky za agnontany avinareo amin'ny point araiky ty. Moa ve tsy ny zanaky ny le razagna no mandray décision mikasiky le razagna magnontany anareo za. Parce que za navy déjà zegny za fagniregnanakà no nizaka jiaby vitany reniko tamin'ny tanindrazana hoe hiambesagna mamako en palais des sports parce que elle a quand même fait jusqu'à maintenant agnaragna anany tsy voavonindray indreo sasany ty amono agnaragna anazy. Débat hafa koa igny. Vadiny nitsonagneky tam'zegny. Bon. Anangigny. Niinsiste za mais bon. Voilà. Famangiagna jiaby. Tsy ny zanaka ve no tokony andray azy. Tsy hoe za zegny eto magnano ty vola za tsy mijery fanagnana feky surtout fanagnana tsy nininakay satria niny reniko le izy. Fa amin'ny mahazanaka antegna ve tsy tokony le zanaka ve no mahay ny fidirany dépense etc. Marigny za tara fa izoko dino io teo. Ohatra pourquoi est-ce que tsy zahay no namitragna les responsabilités vu que za fa navy. Satria tandrignesa le problème amin'ny dino zegny maivandoa manipulable. Écoutez bien. Du coup, zanaka zokiny tantiniko, zay zokiny mamako no nitana raha jiaby teo ny compte etc. Satria ivadiagna igny zegny volagna hoe ninareo zo avanareo zo anareo ny mahay azy. Mais aminakahy mandiniky
Noho ny hoe zahay zanaka tokony izay ny décide. Vous allez comprendre pourquoi je dis tout ça aux a. Accrochez-vous. 14 mai, niambigny mama. Fen'olo ary sorako anareo jiaby zay navy. Nagnaboaka fa tegna mankatia i mama, nareo mankatia tompoko vavy anareo sorako jusqu'à maintenant. Tsy ho voavaliko ny fitiavagna zay namezanareo zahay tam'zegny. Tegna isorako. Na ny artiste, na ny olo tsotra, olo tsy na ny 4 amis, navy nandenza mama, nagnamia. Voilà. Anjara brikiny. Tegna isorako anareo jiaby Ndragnahary amalizy. De za gaga za baka nievitry hoe bon, noho ny raha jiaby vitan'ny mama tamin'ny tanindrazagna, iambesagna au moins, je sais pas moi, 2 jours mba hitan'olo izy. Non, direct nanapaka décision. Vadiagna anazy tamin'izy velogno hoe fa tsy maintsy alefa izy. Bon. OK. De sambola amin'ny finoagna anazy finoagna kafainareo. Za mino fomban-drazagna gasy. Du coup, mino za amin'ny intuition, mino za amin'ny skidy ankandrigny, mino za amin'ny bisibisikin-drô mpiambigny atsika. Ho an'izay mino zegny. Ho an'izay tsy mino moa zegny fa managna finoagna ohatra hoe catholique na musulman, essayez de comprendre. Mais en tout cas, za zegny nagnontany. Amin'ny firy atsika basy mandeha vohipeno. Sud-est zegny. Fa direct nitsangana zokiny reniko. Izy tsy alevigny agny izy fa alevigny amin'ny mamany. Bref. Débat hafa koa zegny parce que antomoro sarotry fomba, tegna sarotry fomba. Et pourtant, mamako nandeha nariandrô hagny dans le nord agny kanefa nisy tokony andeha plus précisément à Vohitrindry amin'ny babany. Ary la famille am sud-est agny rombotro am'rô nandray décision nagnatriky mamako agny à l'instant où je vous parle. Zokiny reniko. Rô jiaby zegny nandray décision hoe nisy aby nivolagna hitantiny kobo ndraiky la famille nivolagna hoe izy mbala hely nivolagna fa za koa misy andra ma tsy misy zaho za tera mama fa tsy amin'ny papako. Mamako izay fiera magnaboaka izy hoe antomoro iringeriny mamako zay atsika jiaby nahita nagnana groupe nany Fosaramba. Voilà, ça c'est un autre point. Mais aujourd'hui, je viens tous sur vous, je vais vous régler votre compte. Satria, matonga za koa magnano ity heto. Anareo jiaby ny bloqué za koa ny bloqué anareo parce que vous me fatiguez tous. Mais ça sort aujourd'hui. Ary volagna mifangaro, zay mbola ivolagna hoe tava teny gasy fa anao gasy, fermez vos bouches. Zay. Zay nanaovako azy eto. Du coup, za gaga. Ireo volagna zo za misy raha mibisibisiky aminakafo. Za tera mibabako, za tera mibabako. Nefany rô jiaby contre za. Voilà, volaniko eto le izy. Zay raha nivolaniko tamin'ny fiambesagna reniko jiaby tsisy nitandrignesandrô. Za tegna le hoe za tam'zay mbola zay ndraiky zoko, zay roe ndraiky dino io nataondrô de côté rô feky nahay zay raha nataondrô tamin'ny raha io. Hitanareo jiaby taria fa feky tamin'ny fiambesagna mama. Fa hoan-Ndragnahary vita ratsy ny adidy tamin'igny. Misy raha volagna aminakahy chaque fois tera mibabako za tera mibabako. Kanefa ndrô aty manohitry. Zokiny mihitsy ny tompony décision. Kanefa zo ty la famille amantomoro zay ary mangataka nindrô anterigny. Atera ty ninay rô za nandeha tagny tamin'ny 2025 nandeha ta Vohitrindry za nandeha nizaha tanindrazagna dadilako za irô nivolagna ninay atera aminay. Satria zay tsy nagneky izy hoe aterigny amin'ny reniny. Zay mihitsy nangataka izy aterigny aminay ty. Débat hafa igny. Gasque la famille mama. La famille io izay nagnilikiliky za ndraiky dino ty à l'époque. Ary za mihitsy nangala défense ny dino. Fitiniko le izy fotony lava. Vita ratsy ny adidy. Zay tia era nandalo tamin'ny enterrement. Misy vidéo nakamy tantara raha jiaby hafa nandalo taminay tamin'igny. Fahagagana nandalo tamin'igny. Fa izy edy amin'ny teny vazaha edy zay very zay nazoko tsindrimandry talohan'ny zegny raha hafa igny fa agny amin'ny YouTube nakagny zay tia hera nandalo tamin'igny. Vita ratsy ny adidy dia vity miala amin'ny tany nagnateranay reniko.
zay moa zegny nahilikiliky zay mianadaty am'zegny tegna nahilikiliky. Tsy hainay ny fidirany sy ny fiboahany vôla. Na an-tegna mangataka rano fôtony tegna tsy madigny rano tagny, tsy maintsy migaka rano amin'ny tavoahangy. Na igny fô an-tegna mangataka igny, vava tsy vava be nazon-tegna tamin'ny zanakany tantiny io. Elle se reconnaîtra. Mais bon, c'est pas grave. Igny zegny. Hitanareo mihitsy zegny fa efa misy gangrène zegny zay. Fa misy problème mihitsy zegny zay la famille fôtony maro ny mihalogno Pierre Paul Jacques, ao ny Tiwita, bref, raha karaha zegny. Kanefa za nitsangana ny défendre Dino tam'zegny, olo jiaby tam'zegny volagna taminaka. Fanagnana reninao tandray maza matoky Dino anao fa fitanao karakory izy. Za igny diso natoky anadako ty fôtony zay roe samy nahiliky igny azony za solidaire za igny edy nilefaka nitsangana niaro azy. Maro détail sauteko eto, maro raha nahazo zay tam'zigny fa koa tantareko eto ndraiky ho aligny handra ho lavan'ny vidéo ndray nareo hiala. Za am'jay zegny nangataka tamin'ny tantiniko la cousine monsieur patron tamin'ny volany reniko parce que maro vola nazony mama tam'zegny raha nanjaboko nivita. Na olo tam tany nandivenanay izy tany fa nanitriky satria bôka zay tsy mandeha fa manitriky am côté ny reniko amindro sakalavananjo aty zay tsy alevy mifasitriky. Tam mamako nasitriky na olo tam tanàna io gaga zalahy. Olo mody an-tanindrazana ny atao karaha nataonareo fa tsy olo maty tanora be karaha io. Misy aby olo tam tanàna zegny gaga nivolagna zegny fôtony fety be hontary iry ty ho hita tary hita tsara bekiny ni dilapidendreo fanagnana mama, mais bon ça c'est autre chose. Za am'jay zegny forcé nizoko zegny vita kofa vita raha tsy adidy hoe allô ndao takia sakany volany famangenany mama, ndao takia les comptes quoi. Loso edy za loso rodogno za ny edivandreo teo. Misy aby ny sasany nagnety falafa zaho hoe ya aza digna fa zay ty antomoro aza mangatangataka joro aminay koa misy raha mahazo anao agny adignandreo fa za igny koa antomoro ary mbola zivandreo koa fôtony za makoa bref ça c'est un autre débat. Mais hatramin'ny ozogno nisehako za izay nangataka compte mazava hoe ino ny dépense ino ny reste. Hatramin'ny menace hoe za hipopogna nahazo za tam'zegny boaka amin'ny anadahin'ny reniko amoboko za nonino za nangataka compte ny fanagnana jiaby izay zoko feno satria za nateraka ny tompoko vavy. C'est un autre débat. Mais pour vous dire, j'ai protégé mon frère. Zahin nandeni voilà. Ni sekra jiaby nun fiarovako zoko. Izay namidika za taty afara. Du coup, ino matonga za jiaby matonga za volagna raha jiaby zegny aminareo? Nazoko boka isaka igny. Maro vola on ne sait pas exactement. Fa quoi mise donc mettre 100 millions donc voilà navory. Sur les 100 millions kanefany fagnampinana azony mamako ary merci aminareo jiaby za. Yor tellement yon présidence à l'époque. Tout était frais payés. Tout. Aomby jiaby igny efa nisy orinasa nagny efa aomby. Alors toka zegny za tsy tongna nagnarana parce que manjary voilà quoi. Mais raha jiaby efa voahefa. Za tsy mararany 100 millions zegny. Za tsy mipoera tsy nino fa za tanora za mavita mitady. Tsy any mihitsiny, surtout volany maty zegny tsy ça m'intéresse pas fa za tia raha mahitsy. Nefany ny magnodidigny antegna tia raha mibily koa rehefa hainareo olo koa fa sahiragna amitsika gasy koa fa mahita sorany vola be fa voilà. Tavela tam vola igny donc 35 millions. 35 millions igny nangalako 1 million d'arrière je crois, nagnifagna carburant ou un truc comme ça. Namezako Dino jiaby igny za ataova travaux tragno. Zegny fagnaragnanay tam'zegny. Satria tragnony mamako zegny misy humidité, mila amboarigna etc. Ataova travaux tragno. Qu'est-ce qu'il a fait avec l'argent? Peinture fony vidiny,
na izy aby tsy nagnano diagnostic ny taux d'humidité agnatin'ny tragno, tsy nitraité le riba legny tegna lo, fa il a recouvert de peinture. De alohan'ny za hody en France, za nivona taminany, dinao tragno fito tragnonay, tragno araiky, tragno be zay niaignako na be zao, et les 6 autres zegny fondroen'olo. Izay eo fan-tragno midiko zaho ampidira agnatin'ny compte en banque nakahy, misy ahitantsika traçabilité au niveau comptable. Vita igny zay vola tadiavinao, volagna aminaka, ameza ok, pas de souci, fôtony anao tsy miasa, zegny mitsy raha nivolaniko tam'zegny. Fa vola jiaby, au fan-tragno jiaby, aleva, ampidira agnatin'ny ty compte naka ty, je te crée un autre, angalako carte de retrait aby anao, y a pas de souci, fa tsika mila managna traçabilité ny otriny vola midriky amitsika. De misy tragno araiky agnatin'ny heniny io fo za taminany tanako niny nakahy, ny enfan-tragno, tam'zegny 250 000 ariary, voilà, 250 000 ariary, izy eo fa nampiakariko 300 000 ariary, nanaovana travaux ny tragno, igny fo za tanako niny nakahy, agnanaovako, c'est même pas ihoaniko, tsy magnano justificatif za fa agnanaovako travaux ny tragno tanako. Ya zandro izy, ataoko raha zegny. Loso edy zagny loso. 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 6 virements nata araiky nataony Dino. 6. 2024 zany impody ta Madagasikara. Zanavy. Talohan'ny zegny za fa nivolagna aminany, zay fa tsy mifankahazo amin'ny telefony, ndraiky fa jusqu'à mifagnasasa. Za mahita sary, vadiny misikiny ravaka ny reniko, proof, jiaby zay raha ambarako aminareo eto misy proof zaho. Vadiny, izay niala taminay, vadiny nimpody taminay to, rony saraka izy nimpody to mamako naty. Desa mandiniky, mamako tsy nisy izy nimpody. Mamako tsy nisy izy nimpody. Mamako mbola teo rô tsy fagnaraka, fôtony mamako kajo, mamako magnefa écolage ny zanaka zokiko jiaby, mamako nagnamia tragno zokiko pitrano ndraiky vadiny rô kamo rô tsy miasa. Zegny mamako tsy nifagnaraka tamin'ny viavo niala to, mamako fanaty izy nagnano nimpody hoe raha fozako zo vadiko zo nimpody. Ary tam'zegny za fa nivona tamin'ny Dino mitandray manao fa zo za, mama tsy nisy io natonga zo nimpody, fôtony maintenant c'est qu'elle peut manger. Volaniko izy tam'zegny. Za amizay za lost en France, miambiny za 6 virements tsisy ino jusqu'à zay tritra message. 6 virements nata ariary. Ino majireko vola bo? Tsy hoe za eto mipoera ho za fa za mitady, mavita mitady za mbola misy angovo, mavita za mitady. Fa za tia raha mahitsy, mazava. Hoe zandre, iano vola karaha zegny ilaiko. Aboaka, aleva. Parce que tu ne travailles pas, je pouvais le comprendre. À l'époque, maintenant je comprends plus. Tsisy. Jusqu'à za mahita sary, manjakanjaka iviavo amin'ny tragnonay eo. Rafaka ny reniko ataony, na zazanika mamako tsisy raha nalaiko nata araiky. Tsisy. Nambelako to, no nifatokisako. Izy misikiny azy, izy mideside hoe lamba karaha zegny amezagna ihany. Zegny izy reniko jiaby ane mahita raha ataonareo io mitatitry. Amezany ry havany, fanagnana ny reniko, angovony reniko, alainy vadiny zokiko. Normal zany ihany mipéter les plombs parce que rango 2023 niany atsika fa 2026, ça fait 3 ans. Za mpiagnandreo détresse psychologique karaha ty, je ne peux plus satria tellement zegny za olo sanguinaire fa za olo sanguinaire fa miezaka za mikalma zegny. Fôtony za koa agnaboaka tegna aromotagna anaka. Problème zoko ka izy mitôrogno tsy bébé noho izy zegny lelahy izy midécide. Mais à un moment donné frère, mianara hely zonao, mianara hely lalàgna fa abadoagna io tsy tondranao lavitra. Zegny aloha. Donc tout ça pour vous dire quoi? Za nahita raha jiaby za péter les plombs satria non seulement mamako tsy de mankatia anao, mamako tsy misy anao mipody,
Fanagnana reniko, anao manjakanjaka amin'ny fanagnana tsy niny reninao, fa niny reniko. Toko zany pody. Reniko raha jiaby, fa ianareo boka radio trottoir any Ambohipolo, Madagasikara tia mivolagna. Du coup, reniko raha jiaby ataondreo. Reniko. Tomobilin'ny reniko, agnanaovany dino, taxi clandestin. Tous les soirs Ambohipolo, eo amin'ny 3 chemins, agnanaovany taxi clandestin Zavonavy. Za tam'zegny am'zay parce que j'avais besoin d'une voiture. Ni tsatoako am'zay parce que izy nifitahiko. Ni rahako olo nikaiky izy hoe misy client mila taxi izy ty andeha hivato etc. Ny fitiavam-bolana regny fofoko vola baka iavanareo ty navy boka tany kaiky hitany fa za le raha. Za navy za vola taminany ameza za la clé tomobile za taminany satria tsika samy tompony amin'izy ty za tsisy tomobile, j'ai besoin de voiture, anao tsy mihetsika firy. Za tam'zegny ny menacé de mort. Popony za tam'zegny lavo za. Zegny ka volaniko aminareo valiteny dinoko fa izy takatra. Tsy tafamaly izy, takatra ambody omby. Tagnana ninany mandeha aloha. Andeha popony. Tellement za rombotro. Nitoriko izy. Toriko izy nafodindreo ta violent izy. La famille diable contre za tam'zegny. Za natao hoe raha tsy fagnahy. Ya, anao tsy mba mandiniky. La famille diable nagnano volagna taminaka igny alevanareo ono za la famille diable nandeha nagnozogno za igny. Nagnano volagna hoe tandrema anao eto am'zokinao io tsy atokisana reo direct reo nivadiky namany izokina midika ty de nanjary za koa zegny le méchante de l'histoire za le ennemi. Reo diable nivory tam'dino za igny zaza raiky fo. Mais c'est pas grave. Za mahay zonaka, za mitsangana fo. Tant que za managna force mitaky zonaka, za mitsangana fo. Nafiry anareo devant za andeha hagnano contre za, tsy mampagnino zaho. Za mitsangana fo. Zaza raiky tam'zegny za nitory parce que il a levé la main sur moi. En plus, za mbola menacé de mort, za nitory izy nafodindreo ta violent, reo jiaby igny contre zaho. Ya tsy mety raha ataonao. Izy koa izy namono renao anao tsy miboaka tagnabon'ny donia, izy nanipoka lohanao etc. Je dis dikan'zegny zegny nohon'ny izy teraka taloha, izy managna le droit zegny mikapoko zaho, mikasy tagnana zaho, mimenacé amono zaho, fa za zegny tsisy raha afaka ataoko fa magneky. En plus zaho fantragno tsisy hita. Fanagnana vadiny magnano izy. Non, je suis pas d'accord. Là, tu es d'accord. Du coup, tsy azoko ono azovy tam'zegny nanamby tam'za, nadosiko plainte-naka fa alohan'ny za nagnadoso plainte-naka reo jiaby amin'ny brigade criminelle ary afaka mitemagner zegny eo zay tany tamin'igny. Volagna amin'ny commentaire-naka koa magnaraka vidéo ty anareo. Talohan'ny za nagnadoso plainte-naka, zay nagnano fifanekegna ary taratasy mbola jusqu'à maintenant. Ouais, adosiko plainte-naka à condition Monsieur Djorizig Robert magnamia zao anjaranaka ari on s'entend en fait sur le partage, enfin bref, voilà. Taratasy zegny, il faut que je retrouve. Tsanareo tsy mino raha volaniko quoi. De igny vitany teo. Natao am'zay zegny ny taratasy tery amin'ny arrondissement ny j'ai oublié le nom là. Ou reconnaissance mahampandova za ndraiky izy. Moi je pensais que c'était bon. Efa mivonga taminany za bon. Tragno ty ilaiko ninaka. Tragno ty tananao, j'en ai rien à foutre fa tragnonaka meza za. Ino ny taty afara, il continue encore. Manjakanjaka izy, tsisy olo tsy ampidiriny eo, izy mampidriky locataire vaovao, tsisy signature anaka mihitsy amin'ny contrat fa izy araiky zegny misigné contrat abo amin'ny mpagnofa tragno. Izy nagnano contrat tamin'ny Orange hitanareo agnabo ary io. Contrat sur 3 ans, je crois, une convention d'occupation, je sais plus. J'ai jamais vu la couleur de l'argent. Si, nefa za fanivona taminany dino e. Contrat andetaonao amin'ny Orange io, za tsy manan-kery, izy koa tsisy signature anakay satria za koa mba tompony. Nataony fo signature io. Nohaniny ny vola apparemment, de ce que j'ai entendu, de sources sûres. C'est 100 millions, je crois, par tchèque ou par an, c'est à hauteur de 100 millions et c'est lui qui bouffe l'argent. Moi, j'ai rien.
Jusqu'à maintenant tsisy afa-tsy le tragno nitanako volagniko taminareo nanko tamin'ny voalohany tragno araiky igny nitanako fa sisan'izay ingiahany mihinagna ny vôla. Maro ny procédure nataoko agnatin'ny raha jiaby zegny amin'ny avocatoko elle le sait jusqu'à solution hitanay hoe gelena les fonds pour l'instant zegny ny mpagnaofan-tragno miverser amin'ny compte amin'ny trésor public tsy namezan'ny trésor public zay finalement ilay compte de hoe gelena ampidirigny amin'ny compte naka à Madagascar fa tsy touche tsisy mitouche zegny jusqu'à ce qu'on trouve une solution. Tamin'ny voalohany nataondreo ny forcé en fait na décision de justice tsy arahany gia zegny tsy arahiny ils s'en fout. Donc à un moment donné comprenez-moi quoi za zegny rompotro et j'ai envie qu'il paye parce que là za fa tsy agnatin'ny négociation koa non. Maro détail mety adignako eto za magnano vidéo ty tellement za rombotro feno fona kafa za kajo za satria dinao zegny tsy izy aby nihaigny tagnatin'ny tragno nahabe za izay anjakanjakany idirany vadiny zay magnano zay raha tiany agnatin'ny tragno nahabe zaho tsisy olo tsy nahay tambohipo fa za mbo traliny nihaigny tagnatin'ny tragno tamin'ny lo VT1 TERN nandohany ato zaho dinao tsisy raha tsy namezany mamako izy satria izy kamila tsy miasa vilompotsiny ary ny tegna mampalahelo am'le izy izy matimbiavy zio ty na zaho anabaviny fa tsy mila izy za tegna fa tsy mila en fait kado segna kakado za amin'ny problème bo satria mitseky ro olo mipetraka amin'ny tragno abo tegna mitseky menaceny izy tegna monsieur izy tegna voilà quoi fa ny raha dignany olo niaraka tamin'ny reniko nazahoan'ny reniko raha jiaby abo babako fa tsy babany nefa izy ny manjaka ao ke angalara zay raha mbola mety angalarinao ngia angalara fa za koa fa havy agny ataontsika amin'izay fampitana procédure efa lanceko dès maintenant donc zay olo managna contact en plus ny avocatinakao za doubleko le izy resiko zay olo calé en droit des successions maro détail jusqu'à misary aminakao aody na chipiny agnatin'ny lakory lamokany atody fandretry fito mifogno taretry joby manareo zay mahay fomban-drazagna gasy hainareo dikany lamokany atody ndraiky fandretry fito zegny tady faty mihitsy ngia zegny tegna tiamony ngia fa za tsy matinao ngia Zagnahary mahay andro ndraiky lera ialako agnabon'ny donia fa za kajo tegna kajo za nangigny za miezaka zaho mitady fanagnana amin'ny angovona kahe fotony angovo zay edivanao tsy angovinao aby angovony za finera Claudine Robert na atsangana raha jiaby fa tsy ninno ka niaiko aminao ngiahy volesa deja mavanty satria izy magnano publicité hoe zany tsy mijery fanagnana reniko izy tegna i joue les victimes en fait tsy hoe za tsy tia jery fanagnana reniko fa aiko tsara bekiny za koa miditra arietsika ary fa mony faty fotony za tsy agneky anao ndeha mipopoko za anao mazovy loatra ngia na za viavy ty za tsy mavozo anao lelahy tsy azoko anao fotony amitsika hoe donc za matoko zany tegna managna jery ny lelahy satria za mavita mamelo tegna ndraiky mamelo hegniny zanako za tsy mitavandra lova ngia afanao olo jiaby tsy mikoly amin'ny raha ataonao anao anarin'olo jiaby menacenao mpamondro tragno ndraiky olo locataire mipetraka tsy mamondro satria misy koa ny havagna napetraka ao nonino za lavitry roasiny zegny mamparomotro zany ihany satria izy navitaony ihany andeha androaka olo le olo tsy magnefa zegny zay havako napetraka ao satria za tsisy olo atokisako izy zegny mangala décision unilatérale mihitsy ngia tegna io le problème ny bado io le problème ny bado tsy anao zaraiky midécide ngia j'arrive maintenant ary za hitako jusqu'au dernier centime fanagnana nakady jiaby zay no anjarako takiko ke mialatsigny aminareo mialatsigny za hoe tafagnano vidéo lava karaha ty misaotra aminareo zay mitandregny jusqu'à amin'ny farany ary zay agnami leçon de morale vavanareo afidia satria tsy nareo ny miaigny izy ty fa za
za no miaigna izy ty, za no marary saigny amin'izy ty satria mampalahelo za mahita raha zany kobabiany reniko, raha zay nitadiavin'ny reno tagnatin'ny taogno avilivily aty ary ambidy. Maro anefa nagnana fanambidinareo fivany ao e. Ary reniko raha jiaby za, reniko, na isitrika ianareo. Tragno fito ny reniko fa anao tompony dinao no nivandinao donc na tsy haiko na Zagnahary tegna ampy za donc je sais pas. Fa anao tafamosa aby. Za amy tragnon'ny mama ty Alasora. Asitrikinao fa mama misy tragno Alasora. Reniko jiaby. Ka aloha izy miboely karaha ty. Maintenant on va jouer. Zay. Donc, leçon de morale nisy ty. Faminareo koa fa toxique. Aza mavozo anareo manapakapon. Impy raha zegny ampodiko. Fôtony santé mentale io important. Tegna important. Ary tsy asitriko aminareo voa za zio. Tegna voa za en fait mentalement, psychologiquement malahelo za amy raha mahazo za. Ary tsisy olo afaka i-défendre za koa tsy za tompony. No nino? Za zio misy zanaka. Atena izy tompony zozo fa tsy za. Ary noho ny zanako mahatonga za mitsangana manomboko niany ke. Préparez-vous parce que une mère qui se bat pour son enfant, il n'y a rien de plus dangereux. Zéné, prenez soin de vous. Et encore désolé, mais j'avais besoin de parler. Satria. Thérapie nakale izy. Vava ko tsy maintsy mivolagna ko fa misy raha mandalo agnatin'ny jerinaka. Prenez soin de vous, je vous love. Ciao.